Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, ket parentigem tindalan na. Until we give you first place, until we let you begin to fill us with your spirit, renew us from within. Nothing matters, and nothing is gained without your holy presence. Our lives are lived in vain. Lord, we want to know you, live our lives to show you all the love we owe you. We're seekers of your heart. Because your heart was broken, because you saw the need, and because you gave so freely, and because of Calvary, we can now be called your own, completed creations filled with you alone. Oh Lord, we want to know you, live our lives to show you, and all the love we owe you. We're seekers of your heart. Lord, we want to know you and live our lives to show you, and all the love we owe you. We're seekers of your heart, seekers of your Naimbag ka oras yung gagayem, dumanon manan kada kayo ti programa Timek Tinamnama. Malipo dito yung studio, dito yung KOGH 94.3 FM, Los Angeles, California, USA.
At to iti pagayam yu ti radyo, Pastor Vic Ariola III, kumapkablao kada kayo amin, tanaimbag nga oras yu. At daitan tinnem mapulo kitinem nga pagpagilian nga dungdungeg to'y programa tayo Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church. Kada kita luglugar yo. Agyaman kami ita. At da kayo nga may karkararag, mangiparparanod, ken mang supsuportar da ito'y programa tayo nga Ilocano. Ket sapay kumata ti tunggal Domingo. May TED, may ranod da ito'y bendisyon agapot langit. Kadagiti amin nga dumdungeg, nga sangkaamaan, sa dinuman nga pagurasan ti lubong nga pagdingdinggan nyo, ayaten nakakabsat. Ket ita agkararag tayo. Diyos mi amanagayat unay, itantalo kibenmin nga adalan tinasantuan nga saom. Ti kinapudnulaeng kumati manggigan mi. Ti sao nga pamatmat tinasantuan nga surat nga naibatay iti kinapudno ti panagpamati. Isulaan ka ti manggigan mi. Wapo luktam di kiti puspuso mita. At dada di kiti kakabsat nga gladladingit nga puti. Panagpasina daw ano na panan na ginanakan patay di kita iten na tibiyag. Di ulew umida po. Gyaman kami ti Karim. Nga makita min tuman ida nagsipod na sika. Iti panagungar kan tibiyag. Di mamatiken kwa na uray matay. Agbiag tupay. Diyos mi amanagaya ti kararag mi agtultuling nga salunat ti tunggal kaamaan. Ipay mo mati kiti kasapulam iti naldaw-aldaw. Ikam iti panagkaykaysa dagiti familia. Dagiti agkakabsat ka nagagayem mariknada ka di. Dajayat ni Apo Isos nga mamagtitipon ka na kwada. Wapo gyaman kami na si kanti mga iwan. Magidalan tingkang panagadal, tita ito yakan ito agsipot na dinawat mi ida. Napatega-nagan na po may Isus. Amen. Tultuloy tayo ti agadal, may papan da ito series tayo, may papan tilintag ni Apo Dios. At urig iti sursurat nga naawat mi, wano email, may papan iti adung panagyaman dati panakailalawag ti lintag ni Apo Dios. Kitagyaman naklaunay kakabsat, ada tinagkuna nga, dita Biblia gayam, ibaga nga oray pa ni Apo Jesus, Jesusen na ito, Diyos, agtulnong pa gayam ti bilbilin, kada tayo, ibaga tayo nga napukawan ti bilin. Hindi kalma na danaawat ko nga message, nga naipaskil, iti Facebook ko na, wala Pastor Ariola ng awanan, dahil bilin nga ibagbagam. Nailansan ni J. Cross. Alaga gayem, si adal tayo ti daytoy nga aldaw, iso ti panakailawlawag no anya dayjay agtultuloy nga linteg, ken dayjay nailansa. No daddo magamin ket pagkaykaysaen tayo mo ti digiti duwa. No dati mangibaga may papanti linteg ni Apo Dios, awan daytan nailansan, daytan, awanan napukawen. Digita linteg nga salsalay mutmutan digiti sa Batista ket awanan daytan. Napukawan. Agalwad kayo kadigiti agsasao. Ang mga lalaki, di no dapigan na kayo. Kung na mga awan lintagan, di kayo nasawin nga mabalin na ti mapapatay. Agalwad kayo, baka agpukaw, di kita tricycle yun, no, di kita garong yung danti bagas. Tako na dyan sa Kapulo Belt, di kag takaw. Apay, no kung nato nga awan ti bilin ang pagkaykaysain tayo aming nga napukawan, aganad tayo kakabsat. Ngam anya nga talaga ti isuro ti nasantuan nga surat. May papanday jay nailansa nga bilin kenyi dagtaginayon nga bilin. Bueno kakabsasakbay tayo mapanti adal tayo tapadasan tayo pagbinsa-binsaan no anya na ti agtultuloy kenda jay napukawen dagiti anniniwan ibaga ti libro ti Kolosas. Alam mo pantay man di libro iti umuna nga Timoteo 6 versikulo 14. At kastoy ti kunana kakabsat ti libro ti Timoteo. Alaket agadal tayo tinasantuan nga surat ket lukibek ti Biblia tapno
kuna tayo nga adda ti referensya nga makita nga talaga. Anya ti kunana di umuna nga Timoteo 6 versikulo 14. Kasi ti kunana dinggam gayem. Atong palem kumaday toy abilin nga awan titulaw na. Awan ti pakababalawan na. Aging gana iti panagparang ni Apo tayo a Hesu Kristo. Nakita yo. Daytoy nga bilin ni Apo Dios. Tungpalen tayo kuna na ditoy nga awan tulaw na. Awan pakababalawan na. Isu tipudno. Aging gana iti panagparang ni Apo Hesus. Napukaw ka di tibilin? Wano saan? Ala di Matthew 5:17, 18 ibagana nga hamot pinukaw ni Apo Hesus, no di kiti imay na, anya, tinungpal. So kata kayo nga, kung kuna nga awanan tibilin, kuna na to'y, tungpalan nyo da ito'y, aging gati panagparang ni Apo tayo nga Iso Kristo, imay ka din ni Apo Hesus. Sampay. Iso nga masapul nga anuruten, ken, dahito nga pagwadan nga panagtulnog tibilin ni Apo Diyos, at dapat lang kadagiti nga panawen. Ti parikot ken problema da duma saan tayo nga kitain da jay naguneg no anya nga talaga itilawag dayta may nga teksto nga basbasaen tayo. No agtalinod ta lang ti may nga teksto ay ket mapukaw tayo. Tati Biblia ibagana ditoy sangkabasit ditoy sangkabasit sa jay ti panagsukimat iti Biblia kakabsat ket aduda dagiti naubon nga referensya ti teksto nga mangibutaktak ken mangitag-ay ti kinapudno. Alasak ba tayo mapan nga binsa-binsaan daytoy ano anya tinaylansa ken anya itinapukaw mapan tayo man di libro ti Hebreo kapitulo 10 versikulo 1. Kasi ti kunana tatilintag idinto nga daan lang iti anniniwan dagiti naimbag abanag ama pasungad asaan nga napaypayso katulad dagiti bambanag uray kaano saan na amabalin apalaingen dagiti umasideg iti Dios gapu kadagiti naisao adat daton nga ijayada akan kanayon kunana toy. Kita mo yun mapantayo iti libro iti Kolosas 2 versikulo anya 14. Kunana ditoy pinunas na ti may busor kada tayo. Dito yan ti teksto tay gayem ko nga kang kanay nga tumawtawag kanyak. Ibagana pinunas na ti may busor kada tayo anay surat anakailanadan dagiti bilbilin anang parigat kada tayo ket isu pinukaw na ket inlansana ijay cross. Kakabsat adat dua nga klase ti linteg ditoy. Ti linteg ti Dios nga agtultuloy nga isu nga salimetmetan tayo nga nang umay ni Apo Hesus. Ti may kadua nga bilin isu dayjay bilin wenno linteg dagiti seremonyas ken ordinansa. Nga isu dayjay ti napukaw. Isu dayjay kakabsat ti nailansa ijay cross. Isu daytoy ti pagbatbatayan dagiti adu nga gagayem tayo nga mangikaskasabamot ti ebanghelyo. Nga kunadan dagiti bilin linteg nga salsalimot dagiti Adventist ken dagiti daduma pay nga tattao awanan napukawen. Di mo nga dayta isu dagiti linteg ti ordinansa. Isu dagiti makunkunana nga dagiti anniniwan. Ket isu nang parparigat ta dagiti nga ordinansa kakabsat ket naparparigat dagiti tattao nga Israel. Nga isu dayta ti pudno nga bilin ni Apo Dios. No daytoy ket makaparigat ket mangparparigat ti tattao ti amuyo ti 10 nga bilin jilinteg ni Apo Dios dayjay ti transcripts. Isu dayjay makita dayjay iti the character ti kababalin nga napudno ni Apo Dios. Ket ni Apo Dios ket naimma naanos managayat apay ket din nga mangparigat. Ngem da linteg ti ordinansa. Nga kunan ti libro ti Kolosas
ken Hebreo 1. Colossus 2:14 binasa ta tayo. Isu dayjay da tayo nailansa di cross agsipunta. Isu tinang parparigat. Isu ti maysa kadagiti bambanag nga isu idi itinasken nga may papilit nga ramidan ti tao. Dagiti al-al daw ti piyesta. Wano al-al daw ti panaginana. Adalan tayo ito kakapsat nga da talo nga klase ti aldaw nga Sabado. Dayjay Sabado ni Apo tayo nga Isu Kristo ken ti Dios. Dayjay Sabaduna, isu dayjay Sabado dagiti Hudyo. Sabaduyo, isu dagiti piesta nga Sabadong ibagbagana nga nailanad amin dito ay Kapitulo 2, versikulo 14 kakapsat iti Colosas. Ala bueno, padasan tayo nga binsa-binsaan no anyada dayjay sa nga pulo nga bilin ken dayjay nailansa nga bilin nga isu dagiti ordinansa nga nilintag ti seremonya. Dayjay sa nga pulo nga bilin kas kunaen ti Deuteronomio 4:12 ken 13 isu daytoy insao ni Apo Dios. Insao ni Apo Dios naggaputingiwat ni Apo Dios dayjay sa nga pulo nga bilin. Ngem dagiti bilbilin ti ordinansa nga di bagbagate nga nailansa kunaen iti libro kakabsat ti Levitico 1 versikulo 1 ken 2 isu daytoy insao ni Moses. Ni di sa nga pulo nga bilin ket insao ni Jehova. Ket daytoy linteg nga nailansa ti ordinansa insao ni Moses. Nakita yo ti nagdiferensyahan na kakabsat. No mapantay manen di sa nga pulo nga bilin. Iti Santiago 2 versikulo 8 ibagana nga ti sa nga pulo nga bilin ni Apo Dios linteg nga naarian. Ara kaanyamot dayjay linteg ti ordinansa. Kunana di Efeso 2:15 isu ti linteg dagiti alagaden. Dagiti bambanag nga aramiden ti tattao nga agbiag ana San Juan babaen kadagiti panagaramid kadagiti seremonya. Linteg ti alagaden. Ket dayjay linteg ni Apo Dios isu ti linteg nga naarian. Anya pay ti nagdiferensyaan da kakabsat. Di linteg ni Apo Dios kuna di Exodo 31:8 sinurat ti ramay ni Apo Dios. Ti ramay nga mismo ni Apo Dios ti nangisurat. Ket dayjay linteg ti seremonya nga nailansa di cross. Sinurat ni Moses. Nakita yaw? Sinurat. Iti ramay ni Apo Dios sa nga pulo nga bilin. Dagiti seremonya sinurat iti ima ni Moses akas kunaen ti libro ti Deuteronomio 1 versikulo 9. Ulitek, Deuteronomio 31:24. 24 dayjay. Tataan niya dati kasasaad no makita tay kuma iti sa nga pulo nga bilin ita. Deuteronomio 5:22 kunana dua ti tapi ti bato. Awan kunana toy awan iti adda nga may rason pay. Daytoy ket dua nga taptapi ti bato. No nakailanadan sa nga pulo bilin. Anya nga dayjay ibagbagata yung nga linteg nga nailansa di cross. No kitain tayo kakabsat, ijay Deuteronomio 31:24, kunana toy isu maysa a libro. Nakita yung tinagdumanda. Isa nga pulo nga bilin, nailanad, iti dua nga taptapi ti bato, dahil linteg ni Moses, digiti ordinansa, isu ket maysa nga libro. Dua nga taptapi ti bato, isa nga pulo nga bilin. Kaya dahil mat lintag ti seremonya may nga libro nga naibasa. Anya ngay mat ti adda ti pakakitaan na kay dulinan dayjay sa nga pulo nga bilin mo na jay duwa nga taptapi ti bato. Sa dino ti nakadulinan na. Tamutay dati lintag ni Apo Dios. Nasantuan kakabsat. No kitan tayo kakabsat, ijay Deuteronomio 10 versikulo 5, ti sa nga pulo nga bilin nay adda nga naidulin di uneg ti lakasa ti tulag. Adda ti uneg ti lakasa ti tulag. Ket dayjay met bilbilin ti ordinansa nga sinurat ni Moses wenno linteg ni Moses kunana kakabsat Deuteronomio 31:26 adda ti abay ti lakasa. Na adda nagdiferensya di addi uneg ti lakasa di sa nga pulo nga bilin. Ket dayjay linteg ti ordinansa adijay abay iti lakasa.
anya ti ited kada tayo ti 10 nga bilin. Anya nga imbag nga ited na. Di 10 bilin kurana di Exodo 40 versikulo 20. Exodo 40 versikulo 20 kurana isu ti maysa nga pammaneknek. Dahita ti 10 bilin. Anya nga di linteg ni Moses da di nailan sa di cross. Anya mo ti kurana toy. Ibaganad toy kakabsat isu ti libro ti linteg. Nakita yaw? Libro ti linteg kada di maysa libro ti pammaneknek. Anya ti managan ti 10 nga bilin. Ket anyamot ang managan da di linteg ti ordinansa nga sinurat ni Moses. Amo di 10 nga bilin. Kunain ti Salmo 119 versikulo 1 kunana ditoy nga daytoy ti linteg ti Dios. Ulitek, daytoy ti linteg ni Apo Dios. Ket dayjay nga bilin nga nailansa anyamot dayjay. Kunana di may kaduang ar-ari 22 versikulo 8. May kaduang ar-ari 22:8 kunana isu daytoy ti libro iti linteg. Libro iti linteg. Di may sa linteg ni Jehova. Nakita yung kakabsat. Tata, anya nga tinagdumaan na gitoy. Nadilintag ni Apo Diyos, nagtultuloy, masalimat-matan tayo nga nagparang, kanda jay lintag, ti seremonya nga nailan sa cross. No, basahin tayo di Salmo 19, versikulo 7. Ibaga na dito nga ti 10 nga bilin ni Apo Diyos kakabsat. Awan, pagkurkurangan na. Awan ti pagkurkurangan na. Ket dayjay nga sapu, dayjay bilin nga nailan sa dayjay cross. Na kunan ti Colosas 2:14. O no basahin ti Hebreo 7:18 ken 19 ipakana ditoy nakapoy. Nakapoy dagijay nga seremonya nga nailan sa cross. Anya garud ti nagdumaan ti awan pagkurkurangan na. Linteg ni Apo Dios. Ken dayjay ordinansa nga nailan sa cross nga nakapoy. Nakapoy. No kasta nga ron, ti 10 nga bilin, akas ko na ti Roma 7:14, maysa nga na-espirituan asursuro. Na-espirituan nga pakaadanan. Ngem dayjay, makunkuna nga seremonya nga nailansay jay cross, akas ko na ti Colosas 2:14. Amoy ti kunana dayjay may sakit na espirituan, asursuro. Ngem dayjay mat ordinansa, anay lansa, kunayan na di Hebreo 9 versikulo 10. Hebreo 9 versikulo 10, isuda dagitoy may papanti, sidsida, inumen, alagaden, panagbugbuggo ken dadumapay nga seremonya nga aramaten idi dagiti Israelitas iti panakipagnada iti Diyos da. Gagayem ken kakabsat. Napukaw kadi daytoy 10 nga bilin. Nga isu daytoy tinakailanadan ti kababalin ni Apo Dios. Kunana di Matthew 5:17, saan na nga pinukaw. Ijay Episo 2:15, dayjay ordinansa. Nga isu nga nailan sa cross kunana toy pinukaw na. Ni adda ti nagdiferensya di saan na pinukaw. 10 bilin na po isda dyan. Ken ti ordinansa pinukaw na nalawag kakabsat. Tatta kakabsat. Ti 10 bilin kadi suportaran na wano ibunanag na wano paranyagan na iti mensahe ti ebanghelyo kadagiti a panawen. Wen kakabsat. Ti 10 nga bilin isu dayta ti annuruten tayo. Nga mangipakita kada tayo akas may nga sarming ngano adda nga makita di sarming nga darugit kadagiti pingping tayo wenno rupa tayo masapol tayo ti agbugbo. Imbagak manen iti na minsan nga aldaw nga ti trabaho ti 10 nga bilin iturong na ka ken Apo Dios. Hanapinukaw ti bilin ngem iturong na ka ken Apo Dios tapno agbiag ka ana santuan. Nagimbag gayam ti 10 bilin kakabsat. Anya nga dayjay linteg ti ordinansa. Anyamot
iti ibagana dito kakabsat. Alam mapantay pelaing di jay Isaiah 42 versikulo 21. Anya garud ti ipaay ti sangapulong nga bilin kada tayo kakabsat. No apay nga adalin tayo pala ita. Isu daytoy ti pangpadakkel ni Hiuba ken panakapalinteg iti maysa a mamati. Ket jay ordinansa linlinteg ti ordinansa anyamot iti ipaay na nailansa ijay cross aras ko na ente Colosas 2:14 makapadagsen kadagiti ket anuruten nga pagalagadan nga makapadagsen idi kadagiti Israelitas. No adda ti nagtultuloy nalinteg ni Apo Dios. Nalawag nga kunana manen iti libro kakabsat. Ijay Timoteo. Nalawag nga kunana kakabsat iti libro ti Timoteo nga daytoy nga linteg ket anya salimet-metan tayo aging gana nga agparang ni Apo Isus. Dandanin umay ni Apo Isus kakabsat. Salsalimet-metan tayo matilinteg ni Apo Dios. Dahil gayem ko nga nagsurat nga kunana nga napukawen ti linteg na isong anuruten dagiti Kristiyano ore dagiti Adventista nalawag kunana kakabsat. Iti Colosas 2:14. Tinailansa isu dayjay linteg ti ordinansa, linteg ni Moses. Nailansa ijay cross. Ket ayaten nakakabsat ti agtultuloy. Nga isu manuruten ti tao. Nga salimet-metan ang gana panagparang ni Apo Isus. Isu jay linteg ni Apo Isus. Nga ibaga di umuna nga Timoteo 6 versikulo 14. Kaya't nagarod kakabsat. Naday jay ibagbaga ti libro ti Hebreo. Kitayan tayo ang mga lakit din no matikaw tayo. Ija Hebreo 10 versikulo 1 to tatilinteg. Dahil nga linteg isu dagiti linteg ti ordinansa. Tatilinteg idinto nga daan laeng ti anniniwan dagiti naimbagabanag ama pasungad isu dayjay nailansa. Nagpatingga ta isu laeng ti anniniwan dagiti bambanag ama pasungad. Ket kunatoy asaan tinapaypayso katulad iti banbanag ure kano saan na amabalin apalaingen dagiti umasideg ti Dios wen ata nakapoy. Nabasak ta tayo baka na kayo nga ti linteg ni Moses wenno si Remenyo nakapoy. Ngem ti linteg ni Apo Dios ket may tag-ay adda nga mangted nga mangpasanto paset ti panakipagnana para kapasanto ta may turungken kuana nga isu ket nagbasol isu nga ti linteg ituduna tayo kini Kristo tapno babaen lang ti parabor na isu ti mangisalakan kakabsat. Anya pay kunana ditoy gapo kadagiti naisao adat daton nga naijaya da akan kanayon iti tinawen amuyo gamin kakabsat ket tinawen dagitoy nga seremonya alagaden kan nawidan ket makapatagsenda ngem tilinteg ni Apo Dios kakabsat. Adda nagtultuloy salimet-metan tayo pagragsakan tayo agsipod ta tilinteg ni Apo Dios akas kinunanano ayatendak ko na ni Apo Jesus tungpalan niyo digiti bilbilin ko o Dios mi amragayat unay ay ayatenda kalaunay o Apo naglawag nga naibaga di umuna nga Timoteo 6:14 nga daytoy nga linteg mo nga iso na kailanadan ti kababalin mo iti kinaimbag ken kinasanto salimet-metan may gana ti panagparang mon iti mabihit ket adda kami to kadi nakasagan ket babaen kadi kadigiti bilbilin mo o Apo agbiag kami nga nasantuan na yaninaw ti kinalinteg ni Apo mga Jesus tapno agbalegi kami tinaldaw-aldaw awaten mo digiti pakpakasin may Apo ket may kari kami kadi ay salakan mo tuin to umay ka agsipud ta dinawat mi dati napateg anagan na po may Jesus. Amen and amen. Sip nga timiyag mo lumpes da